Osawa 8 lu aparan, ituŋa lu ocalo kalo Yudaya kesi wailele na epol noi kodoik kanu adumun yemuto ebe ebeit adukokin kesi adekis na ebuni iŋarakin kesi kotoma ojanakine. Christina Sano na da apol ailele noi nesi abu kitijena ebe erai lem ationis na epol noi kesi nu atoto kanu awanyut ican oroto alosite anu akodakin adumun ejanakine lo adekis apugan anu elwaka noi. Abeit elwana sa adekis ajeluk ageun na abwaikin erem adolit da elwana adepar. Iyalama so noi anu jo ayaun so Yudaya adekis. Emulio oriai! Yudaya oriai! Naarai ebeit adukokin adekis ne ogeun amukian, ejai idiope ibore ni mam elumutoi. Do bo da agilo epotanasin aibelosenete kes aumen akipi kede ituŋa da lu ane lu epote adekis anu aimat. Ŋes bon ejaar aŋamuno ne ejai jo bon be tetere ibwaikin agilo da tetere epatanasiut alimorita nanu akim ajenoŋ bon be egeuna airai ipirin orotin ajenoŋ bon be ejaas ŋun toma ŋaren toma program. Naarai ejai amuno be ejai amisiri nu auni ikoto na ejaikin yoni MP. Amoikin ibore eproject ŋon. Do kwana ka ŋitirata era be ejai lu iperikino arai bo biai apodoki ebe arai enyaara apolo on da anyaar nyoni anyaar ne ebe ejaikin nyoni anyaar. Tisamat jo nan sa adekis. Konye do ejai akirot na aribioŋo. Kwape na nidimutor jo bon be isomai ŋo nu agilo no da. Ejai sa agilo na emunara. Erai ŋesi na apaipa adiope keda atutubet bon. Elipit igaŋaki agilo. Itacauni nu ikamanara keda akirot na aiduk health center ŋon, MP lo obuku Kapir ŋesi abu kolimok ituŋa lu atukokin ebe edaun adukio na adekis aŋin apugan ŋesi ebuni aijar kwape nat atacio na imurok ka akirosinei kere nu epote atupakin. 2011, aanyu eoŋ epol ajatatar irotin, aanyu eoŋ epone lo alwakiatar inyoen adekisiani. Abu eoŋ aany ebe ejaas aibois na keda ationus na epol noi. Nes ejaikin eoŋ alimokin yes ebe atub eoŋ araun member of parliament. Akoto eoŋ aanyun ebe edukokin adekis itomanikini inyoin aiboisit na. Lolo ajai eoŋ Obwalai Ojiŋa nepe kede yesi. Abu eoŋ alimokin yes ebe akiro nu inerana nadokit esamat. Mam ŋes esabi. Akaulo na adaunatar aitemtem akirosinei nu egelegela nu ikamanara keda adukio na adekis keda ace kiro nu ainapeta nu apol. Apotu da ituŋa aimoriarite LCs ka councillors kiŋarenikis ŋes kosote aitodikin abois na ebeit adukokin adekis ŋin. Amisiri ne oikor laije. Odukutuje. Kanua TV East, Felix Osujo ko Mukura. Yalama noi.